fai o te ono sai pea male lata tau mawhai se tinga le te leo tala a tangata ai le I mawhai talu loa lofa nau le atua na te si la fia me uma aluia o e toi aso le anga o se umalo le tau tayo le vasa a tonu lava e toi ai se si fainga nau na watu male alofa ona ono unei vai vai via mafuta fatasi ole atu ana te foa I mai se tinga le te leo tala a tangata ai le I mawhai talu loa lofa nau le atua na te si la fia me uma aluia o e toi aso le anga o se umalo le tau tayo le vasa a tonu lava e toi ai se si fainga tele awala ale fili fa amalepe ti ai lo walo fa fa amaoni male lata tau mawhai se tinga le te leo tala a tangata ai le I mawhai talu loa lofa nau le atua na te si la fia me uma aluia o e toi aso le anga o se umalo le tau tayo le vasa a tonu lava e toi ai se si fainga tala a tangata ai le I mawhai talu loa lofa nau le atua na te si la fia me uma aluia o e
toi asoleana ua se umalo le tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai se si fainga la la Hello, RSA male whawhiawhianga le nei a wa uli o lea so tofi. Ia, o e hui lava ina tinga lea so tofi la tau ia o upore pese. Ia, ai, wa te ia, wa tātou lata foi. Ia, i le whai unga le nei aso we. Ai, o le amatango le nei vai aso tātou whasalarong mo le nei. I le amatango le nei foi maa sina fau a. Oi, toi tasi de masina ia fa mai a foi le nei tau sanga lua fedos fulma le lua la tu ia novema ia te sema taimina nei ia o te tangi pe security masi e fa fie foi i manga ala ese le tatou tu no na tu fa pena ta pena por kala mela to ia le security masi de wo mai ia fa fie nga a fa nga me alo fa foi e le ngato a onga wa mantua e umale alu su engal temi nei sa mo nei fa na wa onga fa pena fu investe no passe to na neu te alu tina la inga se fe au e u ta le onga oi matua isa o walu le mo te ilo va tu tonu falta alu fu le ale investe so puno no meta a o disi na ale pe fa pen o tai lolo i wangi fu a to ale channel wangi yo ala wa mata swing mantola e umalo su enga nei fanau ia failo fo ela to me alo fo e pini me alo fa lilo fo le secret center fo le fa me alo fa ia te lilo te ale se di ngol tanga te lilo tanga tana o ia le te fa me alo fa ia e fa pena fo len fa to tonwa onga fa finga wenga mo officer e fa i fo ia me neto sanga ia ona ta apelo la ia le ia ai fa tali mai ni fa poi ponga o le fa poi ponga wa umana fua masina ni novema male masina te sema o mai si fa poi ponga le fa ia le masina te nei o to palanto ia wa mai a foi lanta la nota tu langa le palolo la to ia oi mati o fa le alu potaile sa tato te ana nei fa le alu potai ia ai pe o le tulanga na foi le langa ia tu nei taimi o le tau i Samoa so le ana po o ko se vela tu ai vela lava foi le tu lo wale le ngana mal tanto tu no ai te fa alonga tu foi le te afu lo tino foi le ile vela le fa to ata mo sin de le o lo to fanga foi le nei Samoa taimi le nei e te taimi le vaveau fo le wa malu wale sau maua feangia e fo le sau o le vaveau la tu io tu longa nei tu afi vela e vai le hana nei ta whātai pia na matua a asa le la oi ai toi palasi le manaiti mo ai le tele te va ai le lunga le wala ta vo le ale tele i le aswasu e lea o le vevela fo le lava le timo e palasi ma ti le vevela e tātou tau i nei pia ia o tūlanga nei kei e tūlanga le tau nei sa e tātou i sa munda i e po sa mo fo i pe ona whae ngoinis ai o se tūlanga fo i le mai tau tātou tunu me o le fua lo te va ai atu nei ate o te Australia ni Sida Amerika mai se atunu sole i fua sa mo lal tapo inga o le ta alonga lea i le quarter final tātou ia i le vai so foda so fua o le vaveau so le vaveau le aso sa amalama le so fua le pe le afa le tasina te vai tu ye felta alonga la le tātou ia
Tāno sia ia nei o tātou lava uso I tonga. Tāno sia ia sao o ai lava I la ua ia te awai, o ai la ua sao atu I lunga. Ia o le sui nao tātou mai le Pasifika, ia tāno tala fo ia Papua New Guinea, la ua tālonga ma Engelani. Awa a tātou manu malo nei a tonga, nei o tātou uso mai tonga. O lono winga, o le a tātou te whetau I lo ma Engelani. I le semi-final, ia ai o te loa e sao mai New Zealand ma Australia lalo I quarter final I lua. E o mai e lunga fo le semi-final. Sao e se o la ue lunga le semi-final. Ia. O le e momoli fo le whaftai tele, ia, e na iuso ma le au whainga aluenga, ia, e le tanto ofisa ulu, ia, e porilua I New Zealand, ia le tanto ofisa au tui whaasa longa ma le tautua le ngata mai le aso ngafua, le aso ngafua, le amatanga le vaiaso o manea stofi le aso ana leila, tai ona leila, ia pa ia manea fiafi wha malo whaftai le tautua. Ia, ai, ele tua ia lava le whaatano fatu, e nei a tātou pāanga e meise lava ta mama tina maa te tua tālofa lava I salute ia tautou a tautou le tautua ina e le tātou atunu ia mise mātou ne ngā lulue tiu te mwha mga luenga na fua e la tau na na yalom whanau tiu te mga luenga ni asu tui titi fo I atu isi ai o isi ai o atu nisi I tiu te ngā lulue le fiafia na nei wha malol wha aftai le talo ia mōta malta po inga ia o whaiva alo whilima o alo mwhanau ia mise whai mātou ni asu. Ia, o ana le lale sa whatau tō ai le ampasa fau le malo ai kopito, le usau nei, si tinala le usau, ia, e le si I tō wawa ai foi, pe whape I le whatau tonga, ia o ia foi ampasa pe o mai Samoa, ia usi me lal mai moa, whatau tonga le o le ampasa le al malo ia, o ai kupito ele o mai ala mato to voi le man mato pulo voi le mato mena no fatu sitina le tu ese langai ele o fila lo le falo le al malo foi le langai te o tai lunga me le mal to man se sel mai pe le fainga o le fa filo inga foi le o am pasa o malo mai tu no ifaf e ne ya tatu sa mo o si mai al mai mo to you, to Your Excellency, the letter of credence appointing me as an ambassador extraordinary and plenipotentiary of the Arab Republic of Egypt to the independent state of Samoa. Sorry. Talo falava? Yoga ile au mamalu olemalu tutuatasi o Samoa lawa fioga tuemalia li alifano valitau swallovi lelua. Excuse me if I just took some my time to read it. I have the immense privilege and great honor to present to Your Highness the letter of credence which the Egyptian prisoner Abdel Fattah al-Sisi has addressed to Your Highness, accrediting me as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to the independent state of Samoa. Your Highness, I feel very honored to represent Egypt, my country, my lovely country, the land of the Pharaoh, in Samoa, one of the most beautiful places in the world, the cradle of Polynesia, with a rich and fascinating culture, a peaceful land equal to my country, that my country considers a good friend. Your Highness, the bilateral relations between our two countries have a great chance to develop and flourish, especially while Egypt is hosting the climate change conference, COP27, next week. The large delegation headed by the Honorable Prime Minister of the independent state of Samoa reflects the crucial importance of climate change to Samoa. I reassure Your Highness that Egypt is very keen to work closely
in this specific area with all the developing countries, especially with those to whom climate change represents an existential threat, like the Pacific Islands and some of our African neighbors. Adaptation, loss and damage, just transition, as well as mobilizing necessary funds to finance those pillars are key issues for us. Your Highness, Egypt is taking huge steps toward a better life for its citizens. We are heading towards religious freedom. We are doing good steps in gender equality and women empowerment. Serious economic reforms, civil and political rights, in education, in health, youth empowerment, and adequate housing. We are doing everything eyeing the welfare of our people. Your Highness, on behalf of President Abdel Fattah el-Sisi, the government of Egypt and its people, I would like to wish Your Highness and the great nation of Samoa well-being and prosperity. And as the ambassador of the Arab Republic of Egypt, it would be my privilege and honor to build on the achievements of my predecessors to strengthen and expand the long-standing cooperation between our two countries in a way that benefits the Egyptian and Samoan people. Your Excellency, it is my pleasure to welcome you to Samoa and to receive your letters of credence greeting you as the Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Arab Republic of Egypt to the independent state of Samoa. Please convey my best wishes for the good health and well-being of your President Abdel Fattah al-Sisi, government and the people of the Arab Republic of Egypt. Your Excellency, Samoa and Egypt has maintained cordial relations over 44 years since the establishment of our diplomatic relations. Samoa and Egypt, through the United Nations and other international fora, have worked collaboratively to promote issues of mutual interest, such as maintaining world peace and security and the development of the global agenda on sustainable development goals. Our two countries also share a common interest in addressing the defining issue of our times, which is climate change. Egypt's hosting of the COP27 in Sharm el-Sheikh this month signifies your country's commitment to advance the global dialogue on substantial issues pertaining to climate change, which is an existential threat to the vulnerable small island developing states, including Samoa and our Pacific region. Samoa appreciates the program that Egypt places on finding solutions to address the challenges that we face due to climate change. As you have rightly mentioned, our two countries' relations can develop further at COP27 by finding areas of possible collaboration on issues such as adaptation, loss and damage, as well as in mobilizing climate finance to strengthen our efforts to deal with the impacts of climate change. Samoa applauds the major efforts taken by your government in terms of social, economic, political, infrastructural reforms for the welfare of your community and people. Excellency, I am confident that during your tenure as Ambassador of Egypt to Samoa, you will continue to enhance and strengthen our bilateral relations on matters of beneficial and mutual interests. I hope you enjoy the rest of your stay in Samoa, and I wish you a safe journey back to your residence in Wellington, New Zealand. So forth.
Se I fai la utala ya mi o lilo tupulanga Pela nula nua I e pei o le fe e la to faina E pei o se mamoe I le ainga maluma o tangata A e mamulu lope o se mamoe na kapanga I maa E pei o se lango mumua swamo I le fia tamata Tonu o le maketi se vaenga ua loto o e mata E feo a I solo teine matama e tofu panga A ole au le tauria ua pei o se fale la langa E pa aputo foto ma vai ua pona matala o tangata E to avalu I le lau lau a e lua o ke pua Tau au pe au I ale ala E sisi I lunga I mata e le fia ata Ta e tuso so o la utu pe o lo tu I se fa ata Ai apa ai alo le suma ua la file teine o le ata Awa o le amo I le tua pe o le fusi pa ui mata O lau whai unga I na ne I e toi se e lava upo le pese le nei fo I a waulu le stofi. Le wai mai mo ia I le whaafeilo I na lea o le ampasa ma le whaawawina o le whainga pa anga malo e lua a le malo ai kupitum Samoa e nofolai na I Wellingtone. Whamotu e nai le ia I Wellingtone ia le tamaita I ampasa le malo ai kupito. Ia mama ngā lurue mai lava lea, ia lea e fiso ta I mai ia tiau I me whai ma. Ma le to, o le sawa ma le to o mosa fat vai, toi ave me pa ia I o le nu. A ue te tango I me pa ia le nu e. Sau na o ea mai. Ia, ui o lea tala noa ngā I tūlanga fai le leo. O nam so soani, ai wha au tū pe o I ale wha au tū iai ia le tala noanga wha vau malo le temile nei. Ia mea ai o le suia ingo le tau ma le tamu whai tali atu. Ia I suinga o ngongo le tau lea lia e mai. Ia le whai le tau ma whai ele malo fo I la lia o ai kupito la toia I tūlanga ia wha o popo tu iai ma naif so soani tūlanga tau ia onga ma le soi fua malo loina. Ia ai wha au tū lava ia ele whaunga o mo meo. O perimita foi te lope la fau talo si e fau ai kupito se perimita I nei foi lele yu e tatu te la fia le temi o so le anga fa pe ni le anga I tau I sina me tatu tanu mi ai e no wala nei pia o tutu mo le o ma fo le pesele sina keke pua o tutu mo le o le fesili le min le fale tupe le National Bank. Wo te ia le o le mal tangata. O le te puno e tau pula foi le o le. A le tau tala o tex. Au te le o le mal tangata foi le luma. O ka o fia sa e iai. Ia o taika. Princess taika. Faktole. O fele mean. Mai sau se o kei foi se mai se me se fakau sa o ke pua. A fe foi o fainga luenga le lewa e fea lua e molo i e solo le taulang.
mai ngō sau ke do whainga luenga lo ke livi. No whang, okay. O tango no tu le lus futa laia si e fo I te maadi o le tunu fatia. Mena whaatau sau tau mawha lea wauli. Aia, o le la ua kisi mai nei ia teika fo le nwhelo e mwha awhitai mai fo. O mata nei o tangata ina le lalo kou sta fo le o ka tau whai whape nei me o me po iat whape a sole. Ka lo sia I ngā, o leo te tau mawhai, o leo te tau whatulo ia teka. Ia, okay, tau whelo e lan leta pisi se I tau wha mamulu e mamulu e fo I se me po iata si fo I lele matua. So, se o ke whai ia ko o le atu nuu nei. Se le ma sepu se mea se, wa camera whaasuru. Wa camera whaasuru a tole mea. Ia, au te mi uma e tau atu se tamani o le atu nuu se uso ia teika ianga le lei ai alofa tatu ala lofa ye ia wae ele lei fato ali wa teika pe ona pe mo ana numero ia na liu lo la ia ia al ole sa ole tala le se te pasina wa ai nele wa pas oka ole o to tau va ai le tipine nei. Ne mele na e mai te mina te mana tu oi o to mana tu le pasi le a tan ma po pasi vole le suki. Pasi suki ma pasi la vole le musika la le pasi na. Na man tu le pasi na te mina se pata tu la le musika. E la le mena e mai. E o e ye le au lu e pasi. E no fo le pito tu le pasi tu te man tu. E na patulo le musika vole ai a matana lue vole le la uri e tu e fu le pito le pese ia na lo laia sau ha e mai mameo pasi tafi e vole e fai vole tau vanga tafi pasi tafi se me fo na tem o le fela sa mai ta o swinga I sa mo ai mai o swinga la le temile nei o swinga na fai e sa mo a mai papalang e ofo papalang e wa e se wila vidi vai foi le tasi rua tolu fa lima ona fitu fa ata e te le e o isi fa te fa sa sanga e le lope te le lope mena fai e pio taxi man tu taxi la pasi sola te vai le lenga fa ata foi le e le loa mai la le teine le tua le pasi se mata le taxi le lo uma tu le taxi le fa ata me fa pe di ma fa ata le luma le fa sam ia tu al passe se fa tu ficata ma ia sola tato tala no fo ma pasi la na al mena pasi la papa sa o le sa o ia ana pasi la papa ia o le ma ne o to na pasi aso ia pe o mai e tamiti al tato Colisia St Joseph ma sa nele mai e nai pasi tul ia tumu te mi umal pasi ya almela to ta wa mel te mi to nga musika wa umala musika pata tu volen mal pasi si po ai ma walungal pasi si ma ati o i ma tu ata di lili alela wa sau nel to nga musika le mo me sai lingi vo yo ta va leu ma ta alfa mai men fai ta o ka se fati nga ta dinga ya ta wa e la ma na e fia tu o me fo de ai mai ale te vai tu o me ai mai na ha e me fafoina o fafoina na sa we me fo sola o inesa ha esa create la vai tanto tangata Samoa ia me tupuine e ofo papalang pe au mai nei foi nei ta fa ya ta tu nei e ofo e mantua e sola ta to ta vale piki a foi le mo se o povi va tu la foi fa fonga mele ta tu no mo se o povi foi le fa tu mo o le afi foi le ta puno le afi ta vale yen saulo le si me fanar te ia se te nela awala pe umat fa pena at mulu atuela sa ri po nei ele o po e afta vale mat vale fa tal vale ia me sa fo ne me na e tu ne sa mo foi papala ale la wofi mai nei me na tu puina o me e na mai le tu tonu ne sa mo o le fa tu ai pe o le ai la ti tilo e tumuan pas tumu ala vai la le to lue ma to nga musika e le wa mai le tele lue mai pasi fu musika ia le wala tai ti Christmas io anga foi le polasto na ilentene so na fa ta ape leo ile ia o fa ta foi tatu tupulanga mata avale boar tumu mata ulanga pia ma fu ala ia
fu o le toa Samoa ta po i fu le toa Samoa pe fu mena fa in mai na New Zealand ma Australia me pena ta vale fu i ma toa fai pe se show fu le show le wa fai fu le ya a tu lo le fa ta o so ho tu no fa le ta vale fe e fa e mo moli e ta ya o man tu la mal to ina masitina e le tina na o tua e ola wa fiu e fafanga o le tamaititi la pe o fa mai ale fa su tua le su sol tina tu lo tua e fafanga foi le tang ya tang o le musu le o le musu tina le tamait isi ana tama na la titi ma salu pena le fto atasito so su pe ave su matamalo le su pe su ma le fai venele e fafanga ia o le lai fai ya ele va e watole el to inale o na tu watu o le ele iltina o le amana i el to inale na ta fatu el fatu inale on ta falantar famentala to in tina na tu o ai mus ai longa ke lo lo te ama maul me te no fo fatal tali Eila to e fatal tal tini lungo pasi ya te le lo la tum nei te le lo tum nei e fe o inga lungo pasi pero e se fatal tal tini fa pe o lo tamo fai o lo le me tu le pasi tu e na tu so ia to te fa longo tala no ito te fa longo tala ma se o me o lai fai si tina e si ana pepe mercu si masi sol mo fa longo tala tato ai le fa longo musica al me ale lo be marole eso tu fai ai muso também tu what ali me eu vou tu never meant that tina fai so fu e te rolo te ama mal me te no foi ale fa tati se one tasta to pesere se tasta to pesere a so ia tu ti fa tini bueno o tu fa tini fa pena se tasta to musica le se o tu se
salenga una moni le sutale mai tale bakalai lai dopo me mela ela kiroro mai sa ove nawe kakunyalo vai au sana mai oda tuna dola tanga me bakana o senisi viara au nanu malesu nanu matani viva sarauti una no bulialia isalenga una moni le sutale mai me umai bulita le bakalai lai nando mo me mela ela kiroro mai sa modena we kanuyalo vai nando mo me mela ela kiroro mai sa modena we kanuyalo vai nando mo me mela ela kiroro mai sa modena we kanuyalo vai Oi se tamase me a fainga ta ama futanga I ainga ole ta mama le tina ele I uma le tuina na uma taro fa ile fana uma le ma futanga ua le taulau taru ai ole ma lo si te ole tuina na sole se rava ia fa amore more mama le alo fode tina ua fiwe ona sa ina amole ma uma e fai ami o ai a fai tu ua e fai tio vai lau kolo ina e tau fai io e te ua ora mama ma I taru mana panga kalu ai ro fia kama ua ne le fa finge a e oso a ku fusi e ala ua sola fo I le kuinga ngau ua ta pe ai lau fa ngau kalo fai ua safalo ma fau fau kalo fai ua safalo ma fau fau mai ma ue ole ola ma pe anga kusa o makangaka e fai foi oi ai puse avano I a mama ai ole fa ala vera vela e muli rua no ala vale kinga o solo ai ala fa ala la mali fa ma so awai ke fa apenga se e o foi oi ila nguvanga pe kinga como se ido ama e fa pale pale awa e o solo fia ula vale e que sa vali ai ile ala pe oi o se vale fai mai so I to mai so oi e se ka vale ua kupule malapanga kalu ai ro fia kama ua ne le fa finge a e oso a ku fusi e ala ua sola fo I le kuinga ngau ua ta pe ai lau fa ngau kalu fai ua safalo ma fau fau kalu fai ua safalo ma fau fau so mai ile e ua ku so mai me fa pia kalu fai le olo ka ua pe ai sia e a e fai a lua winga a ona e pula pula mai maka lai mai ka uma mai me ale ke lua fai a kalu fa ua le ai o se fia fia ma ole fili eva ai e pe ia so uma e pa I masinga o alu le kama fo I mare o nga ua mo fo solo o ka mai tisi ainga a ua fo I le kingai koe su e sisi ko alua ua kukule le manapanga kalu ai ro fia kama ua ne le fa finge a e oso a ku fusi e ala ua sola fo I le kuinga ngau ua ta pe ai lau fa ngau kalo fai ua safalo ma fau fau ua safalo ma
ua sola fo i le kuinga ngau ua ka ape ai nau whangau kano whai ua sawharo ma whau kano whai ua sawharo ma whau ua kupure le mana whangau Sole. Ja, ma nei le pese a upo le pese. Ele li leo sala i lima a pulenga. O le fai o le fautuanga mo to le o le fautuanga mo naitina vai. Tu i tau te fiete ni a wa o te alulo na le fusi ale ala. Sole. Se o tau se mato atu fa tupu veve. Ele nei a oli ia. Fa malulu ia tatu wa de vande ni sa mo tau to vai fo nei me ole aso ono sa tatu nei foi le ala na tau i misa nei o tele o meni misa yo me ai ioi ia mo tupe sole ia o nana le ai so tupe vai la ai al tamale le ia mai la na tupe tupe le limo oltina sa wala ia mai al tupe tu le limo oltina a wa te fai atu ala wi talo te moli mau ia oltina le tele lana fa so le tele pakete meloltina tama i mo ia tama le la tu fa so mal paketino selin e pi mastatina le melolea fa so ino le seleni foi le tono me fai tato ainga ia mal fa el tupe mo passe sul fa na le onga o le lanto tupe le lancho me fa pena ia ai ono sai foi tanto ia 99 tama tu no fo fale ia on sai tanto ia tu si matua o man tu le fa ato le si tu si matua na o si fine la o le princess no futane tu fo mau paulo le aingane ai sau so fam tan mo lo fa si utina atua me ia bo matua wo valu se futo sanga lo matua si lo matua e la lo na wheelchair fa mai vala o me te hotelia o mato ulo mana ya mato ulo fousa ye o mana ya le udu wa mu uma e ngalo tatiti eva tu wa faaula lo matua lo nga foi le ina sa e wala na le ulo la mana to silo matua ole afai ole meta usami le masani lo matua mo le kuka a o malo losia fatina sa mo kuka me pena e tu fa me te ia ina tau vala au melo le sita au na wa sa o ma paso e me foi fanga yelo na ma fo me te fe ma paso o la tu le fatu ui la le paso mai sa se tu fatasi me le ka paso le paso le mai o le ato le koa o ya mai ya me le ato le koa titi lo tu fam so mo lo fa li o lo tu con lo ai o fa e le se ato se mo va ya tu i mai se o le paso le moa mai ne ai o le conflicts ngai pai solo ngau ma sa la lo conflicts un sai tato lo to si matua ya tau fa sek o melana mo o le man natua si lo matua o le vai mo le melen sai to tono le lantam ale la usa sai o la fa fe la nam o le man tu lo matua le vai mo ale o tau sa melo sunga sai e conflicts ai sili fe fa le le tau singo matua so fe fa ya ma le o di o ma fe tau ile so aso fu pola so lua ya o so mai nane so mai tonga fo sau mi milo mo lo tavali avai me o fa mal ato si a wo fo ile e mai si o si a wo ya staman ngule e petau le matalantal le fa wafe lo ile sunrise tuelo wa pe na tele no mo ave fa ngai si o e fai ave sana tau maf so wafe na fa tu lo taval la e malana ato fa wa fu le velo le la e lo mtemina po te le lua na u lo e lunga vele le so lua la lua e lumo vala na fa e to al pu o tilo mat malo le lo mai ya tu ale na tang lo villa teatro talo to lo sa
nana sau atu. Oi tole mo yo kama tu. O pe tika kama. Ai tai o mo tau o. E fat o feza ai ele munga la un tuala. O ave de malau mane me au matu mago mai. Oi, e fer faleinga. Maar me ai mo komen. Want ja zo dan fez me ai me toni maar sorry inga fu elo le me ai la tam. Wa ula le ni. En na se fu fitu ta la tu pele la tam. O lu te fa mo la tam male e tango fa tau se me ai lima ta la wa ila to special. Lima ta la. O le ma san ni no ko afil me ten. Tula o vai tula piki la tam sol. Me ten doan. Sweet and so. Ja, piki sweet and so la kom. Me wa mo fa pelo we. Le la o le asu scoop la tam. O fa to ten fa mo le. Pe o la fa nan. So awala kila si tamale yo tua. Le mate masan. Wa mai nele me ai. Sole elus fu total la me ai la tamale. A tu ba sufitala. O fatto la malia se auto. So saltava le va vai pese tu. O le ta vidi maltina o le ai. Ai fa mesia o. Le la vol me fa I che lì c'è un se coupe che le me ai scavo. Totoi fa uma stamale tu se le me folo le anga le fa vale mo fu so le olla si cavol me ai tu sala le wa ai ma ona la tamale o sa lo mo moli anga ile o sa lo mo moli anga ile tu fui opale ai nga le sa wa lui so lo fandu o sa mo lo fa pesol wale se fa ia le ma mo whatever no matua I fa tau wale me ai ngata I me ai ia o me alu anga lefa pe nai tangata ia anga lefa pe nai tangata foi le au te sau la e fai la mato tu so le tu le lenga foi le at watu va fo lenga no so la mo to fa so sa le sai na le tala to fle o le ava va ne lo wali ai si foi no alfa vela so o tele mala male o le fai anga le si saina la le fai tu li se lo ri e se mo o fa la tang fata ale le si saina le tu anga ha tin jong sen si mo ti ba sa jong yo我这这不是把这把我这不要说Fia mo foi sa ta tene saina se ta te mana mai ninga ngano au se saina foi mai Australia po Amerika po ai von o mo se saina na to fale li wone me nei ta tele o mana mai nei inai Hawaii ma New Zealand a fa ise to saina inai mana mai nei me tu pusa mo ya mana ya e mo me se to saina ina mama to nei ai le fa mo o te lopo to mai mo le fa nei le mo sa ino ta to va fo mana ya yo va fo sol tua seki al va fo le tato ia e a fo ina mai mo tato tunu a wa o ia me ele mai mo el tato tunu o ile e sauninga e mai I fa mo ia sa fa tau te nei ia a se ava no le fe ni tato te tato te mai mo ai fo ia e sauninga fa apitua ma ti na elon talaina e nei lo tato tunu ai so ia mo fa tuanga ne mo la a eva ai lo se me au so ia o te sio umi Ioi, il fotuanga na ne so tofi. A weti sio umia, a wai umai fa sio ya sio. Ngalol meten fo ya. Alele, se tato mai mo. Ya ile. Thank you very much. Reverend Moli, Honorable Prime Minister Fiame Naomi Mataafa, Honorable Deputy Prime Minister Tuala Tevaga Josefo Bonifacio, Honorable Minister of Works, Transport and Infrastructure, Olo Fiti Efoabai, Honorable Cabinet Ministers, distinguished officials of government ministries and agencies, distinguished members of diplomatic corps, captain and his crew members of motor vessel Lady Samoa 4,
officers of Japanese shipping companies, ladies and gentlemen. It is my great honor and pleasure to represent Japan and to attend this official launching ceremony of motor vessel Lady Samoa 4, a 48-passenger vessel just arrived from Japan last Thursday. Although the arrival of this ship has been delayed because of the impacts of COVID-19, I am very happy to see this beautiful ship floating in Apia port, which marks an important milestone for the friendship between Japan and Samoa. The timing of her arrival cannot be more opportune, since she arrived just in time to take part in the series of activities to celebrate the 60th anniversary of the independence of Samoa. As the theme of the 60th year celebration proudly states, Lady Samoa 4 sailed from Japan to Samoa with faith. Polau Malefa Tua Tua. In addition, as the year 2022 approaches its end, this notable event will introduce us to the year 2023, which marks the 50th anniversary of diplomatic relations between Japan and Samoa. Our embassy, together with JICA, is planning to organize several events to commemorate this anniversary. Lady Samoa 4, which features an environment-friendly design with international gross tonnage of 1,200 tons and a passenger capacity of up to 297, was constructed at Setoda Shipyard in Hiroshima, Japan. Her predecessor, motor vessel Lady Naomi, was constructed in 1998. Excellencies, ladies and gentlemen, I am sure that this vessel will contribute to the strengthening of Samoa's maritime connectivity, ensuring safe and efficient sea transportation, as well as enhancing economic and cultural links with American Samoa. In the course of the planning, construction, and delivery process of Lady Samoa 4, we enjoyed friendly and professional working relations with Samoa Shipping Corporation. In addition to the construction and delivery of the vessel, our assistance included the training of the Samoan crew members, who, after their training courses in Japan, sailed all the way from Hiroshima to Apia with her. I would like to thank them for the safe delivery of the vessel to Samoa. I also express my sincere gratitude to all those involved in this project, both in Japan and in Samoa, for their dedication and unwavering support. Excellencies, ladies and gentlemen, to conclude my remarks, I would like to share with you a tanka, a traditional short Japanese poem of 31 syllables, composed by Nukata no Okimi, or Lady Nukata, in the year 661 AD. She was in the port of Nikitatsu, which was believed to be located near Hiroshima, where Lady Samoa 4 was constructed. The famous lady poet was accompanying Empress Saimei in Her Majesty's trip to Western Japan, and they are waiting in Nikitatsu port for the moon to appear, which also brings a good tide to resume their navigation. The poem goes as follows. Nikitatsu ni funanori sen to tsukimateba, shio mo kanainu, ima wa kogiirena. Let me present a rough translation. At the port of Nikitatsu, we have been waiting for the moon to appear so that we can resume our boat trip. Now we also have a good tide
let us sail out. So, Excellencies, ladies and gentlemen, now the moon is just above us and we have a good tide, so let us sail out. So ifua maia manuia. Ole a tapa au pe ia le mtangi le momo na le fanga. Fa mai nau tu le tofi o le taisi ele. Ole ua fa lepa le alenga na ia au mamau. Ai ata se ungo le vau sau tupu. Male mata vai fai le leo alori. Ua lalafo ai nei le malu. Male malai le atata o le titi lavatoa. Ina ua ta oto le lafo ia o le tamba. Male titi o ngoa na fai ma ngai o le tamaita. Lau sunga i le taitai o sauninga. Ua whaamalo whaftai mo le taulanga sitia i le nei tai au na liunga lua. Sa e whaalatalata i lono nofo ali e whai mo tātou sui. E se momoli le taulanga o le whaamanu ma le whaaftai lo tātou tua. Ia whaaftai mo le manavanga pa ia. Whaftai mo wharumanga whaleanganga o laulawina mo tātou nei afiafi. E le ngata e whaftai ai le tua marunanga le lei. A o sa tātou whanono ngā manu mo le tātou whamoemoe sa lupe. Ia papale ia ni whalawea. La lafo ia ni la e yalo. A wā ngā tonu le fausanga o le lautifa. E me melo iai fi ngota o le moana uli. O le nganga whaftai le tua. Ai a le aso ma le wha moe moe. Lele ua tau ava oto ma ua whaafotu ula le la. O lea ua tu manu i ulo lau. A o le mau i vane lau. A wau le ase tō wha moe afusia na ta whili me wha moe moenga. E tau pale vaale lea pe ale ai lo tātou matai. Ai wale so. O lea ua papala ba. O le olo ngā maa ma pae ngā lei. Ina wasa malie le mai moanga le sao papa. O le te talo whau au, ia sanga whaatumu mai le langi, lau utu, lau sunga i le taitai o le sauninga, ma ia whaupenga ina e lana whau unga mana lo walawina, e ala i lana ngā luenga, ma lo whaftai. E ia te au lea vatele, o te whaatulo wai le paia apu ngatao sau nei, le fio lawa fionga i le tamaitai pānemia. Lawa fionga fia me Naomi mata afa molinu ule lua. Fio lawa fionga i le sui pānemia. Le paia o atisao le kāpeneta ma fionga i minsta langolango. Le fio lawa fionga i le fonga fitalai o le maota ma lawa fionga le sui fonga fitalai. Pio foi lau fionga i le sui taitai o le tuangai. Whapea lea fio sui mamalu o le palemene. Pio foi lau fionga i le whamsino sili, ma le vasenga o whamsinonga. Pio lau fionga i le ampasa o le malo i Apani i Samoa. Afu fio sui o malo mai fafo. Fio lau fionga i taitai fono whaapea sui mamalu o le komiti whaatonu a le whaalapatonga o waa o Samoa. Afu fio au toa fionga i whaururunga o mtanga ruenga, ma whaalapo tonga tu maoti o le tātou malo. Le mamalu le uvalaulia whaapea Samoa o poto. O pa ia i o Samoa i le afua mai le one le utufia.
Se ia pa ia leone sina i le fale tapaau. E le aise isi e nā te toe seu fonga a whaina le malu tau aso o le tawhunga ma malu o Samoa ia no ua tuia. O le whamoemoe ua whaataunu ina i le nei a fiafi o le tatala ina lo ia lea o le waafou e whaupopo e le fua vaa le whaarapitonga o vaa o Samoa. E sui tūlanga i le sā o le MV Lady Naomi ua loa lana tautua i le atunu ua e maise le vaa o Samoa na lua e pei ona outou silsila atu iai. O nei vaa o se fuafuanga luan mamau o le tātou malo ina ia launga tasia maanga a vanga tau e una ia ai le saunga le mu o fe malanga inga i lunga o le vasa. Ai maise si ti ai au nanga maasani. Na fausia le nei vaa i lalo tu la fono whavao malo mo vaa lau pasesi. Ma ua whaatotonga ina fo'i masini whaanei ana poe folau saunga le muai. Ma mawhai o na tulimata ia le o ngā sami o lo iai le vaa i so se teimi. E tu ua ai lo tātou watunu. E toru fonga whale wa iai potu e a malulu. O pasese whaatasi ai ma le vaenga e ta pena i tau mafa ma mai teimi o whemanga la ing o whainga malanga. Wa iai foi se potu whaapitoa mo ni pasese alo ia e malanga i le vaa. Ua fausia fo i ni pusa aisa whaapitoa. A wale whela ua inga saunga le mua tau mawhatu aisa. Whaapea le vaenga e teu maruai uta. O le nei polo ke tele, sa whaatupeina i lalo le whainga paanga le malo Iapani, ma le malo Samoa i lona tau au whai. E tasi te si iwa wha piliona yen. Tu salea ma le tolu sulfitu te si iono wha miliona tala Samoa. E avea ia ue whai masui o le malo Samoa i mori atuai le angang o le whaaftai le malo Iapani. Tau wala atu i lana fionga le ampaso Iapani Samonei mo le nei a seta tāua mo Samoa. Whaaftai tele lava. O le nei vaa na amata fausia ina le tausanga i lua whelua sfutasi at company fau vaa. O le Maikai Sosen Corporation i Setora, Hiroshima, Iapani. Nei whaamtalanga o le nei sā, o lona umi e wha sfulwalu mita. Lona lautele sfululua mita, fua mangoto le sami e lua te sifa 5 mita, ma mafo le uta se lau valu sfultone. Pasese lona whainga e lua se lau valu sfulu tangata ia malona sausawa e se fululua note. O le vaa o le MV Lady Samoa wha na tuua o sima Iapani le aso valu o ke topa lua afe lua suma lua. Ma amatalia mai aina na whainga malanga se ia tau nuu saunga le mu mai a pia nei. E le aso lua sfurvalu o ke topa lua afe lua suma lua. Sa whaauwa aina mai le malanga e ni ali vaa Filipino e to valu. Fatasi ai malikapken. Insnia marifai moli al whalaputonga o vaa Samoa e to ono. O leo vaa al whalaputonga sa awai atu Iapani mo masina e lua. Awale whaatautaia o ni iaoa onga. Ma whaamasaninga i le whaafuaina o le nei vaa. E momoli atuai le whaamalo ma le whaaftaitele. I le sunga le kapteni. Sifi insinia ma le au vaa mai Filipino ai taina le fo'i le mamalu o tamali na vea ma au vaa mai le whaalaputonga i le whaatautaia saunga le mai o le sao Samoa e pei o na mori mawina nei e mautinoa e le o se fōlaunga whaingofie sa fōlau mai ai ma whaingatā ma whita
Ai si irvi inga I le alii. Ona ua uli masao la o tau wha tautainga. Whaafitai tai fono. Ionga komiti wha tonu. Pulenga marau whainga ruenga wha laputonga o wa o Samoa. Ona ole nei ati na e o tino mai. Wha malo le loto tele. O le wha moe moe maulunga o le si tia lea o le au nanga e maise. O le tūlanga le lei ma le saunga le mua wa e wha tino a ilo tātou tautua. E whautuaina ai fo I le wha laputonga. Ina ia tau sia le lei ma wha tino. Ai e inga umma le wha unga ino nei a seta tāua le malo. Ina ia tu mau pēr lona le lei ma le mātango fie tautua ai. Si o tātou wa tunu. Ia wha manuia tele mai le tua I tai o le sauninga. Ai tainane le mamalu o le au wala au lia. Lau sunga I le tai o le sauninga, Honourable Prime Minister, Honourable Deputy Prime Minister, Honourable Members of Cabinet and Associate Ministers, Honourable Speaker and Deputy Leader of the Opposition and Members of Parliament, Chief Justice and members of the Judiciary, Your Excellency, extraordinary and officials of Japan to Samoa, members of the Diplomatic Corps, the Chairman and Board of Directors of the Samoa Shipping Corporation Limited, Chief Executive Officers of Government Ministries and Corporations, distinguished guests, ladies and gentlemen. I am delighted to be here as we gather this evening to officially launch and christen the newest edition and replacement of the MV Lady Naomi that has serviced Samoa and the Apia Pango route for over a decade. The supply, commissioning, and warranty of the new MV Lady Samoa 4 is one of the long-term strategic plan of the government of Samoa, in line with one of its objectives to promote safe travel at sea and improving services for all. This is a timely celebration, and I wish to acknowledge the presence of the Excellency, the Ambassador of Japan to Samoa, and on behalf of the government of Samoa, I extend our utmost appreciation and thanks to the government and people of Japan for this very important assets for our country. Whaftai, kansa stay orimasu, tomo arigato, dosaimasu. This new Lady Samoa 4 plays a critically important role in the works and services provided by Samoa Shipping Corporation in carrying out their mandated functions of transportation by sea for the people of Samoa. This will greatly improve the capacity and capability of the corporation to accommodate the needs for traveling passengers on the Apia Pango route. Lady Samoa 4 was built in compliance with the international regulations for passenger ships and is fully equipped with modern marine technology to guarantee safety and navigational bearings, as well as location of the ship when it leaves Samoa waters. The vessel itself consists of 3 decks, air-conditioned room for passengers, VIP special room, kitchen, and special freezers to ensure the safe keeping of frozen goods and cargo. This project was funded under the government of Japan at a total cost of 1.94 billion yen, equivalent to $37.64 million
Tala. This vessel was initially constructed in 2021 at the Shipping Construction Company of Naikai Sosen Corporation in Satora, Hiroshima, Japan. Vessel details. Its length is 48 meters, beam of 12 meters, trough 2.45 meters, dead weight 180 tons, passenger capacity 280 passengers, and its full speed is 12 knots. MV Lady Samoa 4 started sailing from Hiroshima, Japan on 8th October 2022 and arrived safely in Apia on the 28th October 2022, consisting of 8 qualified Filipino crew and 6 crew of the Samoa Shipping Corporation Limited as part of their training of how to operate and man the vessel. Today confirms the government's commitment to ensure we deliver the best service, which will greatly assist all other areas of the government's development plans, with one aim in mind, is to improve the quality of life for all Samoans. The highest expectation is the enhancement of sea transportation services, especially that vessels utilized are safe to execute our operation. I wish to extend our sincere thanks and heartfelt appreciation to the captain, chief engineer, Filipino crew, and our Samoan shipping crew for the safe arrival of the ship to Samoa. Thank you for your continued support and assistance, for it was certainly not an easy voyage, and that we are thankful to the Lord for his guidance. Special thanks to the chairman of the board, Afionga Tangaloa Fa'afawinasua, board of directors, management and staff of the Samoan Shipping Corporation Limited, for your vision and the hard work that was put into this project that enables its successful completion. Congratulations and thank you for your courage. Also acknowledging the contribution by the Ministry of Foreign Affairs and Trade, the Samoa Embassy in Japan, Her Excellency Falava'au Perina Sila Tua Laudilei, our very own Ministry of Finance for taking part in securing funding and other arrangements for this project. I sincerely offer my advice to the corporation to ensure the well keep and use of this government asset to ensure that it maintains its new and current conditions and purpose to serve our traveling public. May the Lord's blessing be upon us all and this new lady Samoa for Soifua Mai Emanuia. Sa ora wai ni sa winga ile uai fase ese ruba mai lona no fuanga sa siai ia pan bata siai masuyo maro o ia pani mantapuni sa siai ia ape mare suyo tatu malo to matai ampasa ia corona winga ua mai au na mai tu na masani ile fase o resa ya au leo tatu fatasi ne yaso e stala lo ia de tau mai o tatu safo ia malona fauna ina i au nanga na te fani ya lo fale tua e familia sa ai mai se ga to lo mo ina ya mai se mamanu le tu le apa dia mana ngai ya
Ele Filipine, Tanai. Ya udah awal fight, aku ini ada rasa usahanya apa aja. Soalnya ya,
To usei Oriana le nei fo ia uli ia e fa fianga fo ia ma to vai fo tato por kalame nei fo ia so tofi malole fa le tautai ma le fa to fo tato tunu ia i tute fe au manga luenga ia mai se fo ila to lo no fo fale ia e fe au fo ia manga luenga le fale la to ia le se me fa ngo fo ile salunga le fale ma le mop le solo fa malama ia me se la nga se no le tau mafa. No sidi lesi wo e mate tua o e mau paolo mai nei o si usola le mau paolo mai le ainga le nei ele mama o seatu o fat hati mi fai au kuka o fai le fiafi fat o tu fale la e mana e o te mina ai mai ai e mina ke le kuka se au se mal malam wia de kuka se mal malam kuka e pongi no ko au masa nyalan mak to fale wai e pongi de foko a pa olo ya o me ka fuafi so asia me ale mu kuka la tu mai dunga le vai ngai dunga le vai ta fetu e tu ale mu kuka ala me o ke kuka ya i pa ko la le kuka ngo me mai ai e saka ve ko ki poki wila a pingil kai au e alfa kasi ole kila wa fala o melum ko in wifi lai po ki kai o ai saka fa kasi ha mafuamo fa ko ya se fainga va mo kwale ngi faia va ku tung fa tasiality male masaka to mafuamo to tonu na ki po ki wila so le ulol faia va ni so ya a tonu foi ta tu te lo po le me le to ta mai si fo uso le lo mo mal to ina ya me na me fa pe ya ta tu te lo se longa no fai ma ta mai te fi si fo ye po le ma fo olona le fi ai o le temele nei pia le ua matua tumu ele to tele o tangata na wala nei pia kase to tele o le mena mai tawina i fale tala tupe voi a mesa la le o nanga le digisel o le ua mai taua to tele tatu tangata e lafo mai se le ni fa ngai nei o nanga i tala tupe lungo telefoni o le to tele ia sole o le to tele ia ele vaenga ia digisel wana o le tasi ale no fonga le mo faina ta lai tupe mo ila taula e malanga mai nem fo le po fe me ta lai selen e au nanga ia telefoni e tanga isa o la valai i le plaza le on fa ai lo atu o i le plaza e nga i ta lai lo seleni e o isi la ia o le sila la le Pacific Easy Money o le tua le mele le te aluanga i tua le fale aingo pinati o le sila to la nei tua na le building na al felo i mauso ia e so o male le au le faita to le te alu ia pinati ai o isi au nang al peo lato au nanga peo lato senta le fafsanga i mal falia o vanga tala tupe ala to i le Vodafone o i malua fou e tala se leni matai i matafele o nanga nai lua ia ai o le o nanga telefone digisel tasi ala nei polo ia fa pena fo isa lolong isa vai ia nei vaenga faingo fi wai te latu ia ave so ID i nei tangatale i nei fa manatu mai tangatale i nei alu tala tu pelom to mal to in ave ID ia pose o alo se passport ia ave le license apta vale ia ai mana ia la tulanga le tau ai pawana le tulanga le o le vela e te vai tu foi le o le tau masa o le la o le mumu ale masa ni le la o le fa lo ngona la ho to tono monta mala ka se vela so matua i vela na volte mine nei o yo le ia tato tatalo ia mo fa un tau sanga ia un nei po ia tato se mala fa na tu europeo le fa man tu la tato wo o tu fu vai tau o fa la to ia fa solo te ia January February mat pe o tau ai o vai te mine o fa ma ale fo e ma lo longa ia tato te mine nei ia tato tal si e o nei
palasi me se tūlanga whapea. Ia susu ia e whapea le tau. Ia e awane e se tūlanga pangati o tātou se whapo se ngalulolo, se ngalulolo, ia se mafui e ngalulolo, ia ma se manilolonga mafa, fui le mafa timunga. O le watu le il tātou awala, toe a umamae aia le whaafowina tu le tātou awala ma soi nātou le o le tā fau lea watu I tala tuo. Toe I malua. Le mele na ngatai le awala le tā le leile. Toe le watu na tauanga I o I liutuali. Pasi me liutuali. Ioe, nei vaenga na, ia na soa toi lo la ito toi atu loi si vaenga. Nā lai toi titi a mai atu vaenga ia. Au maa nei ale tele o le vaenga o le ale tele. Ia le o le lei atu lava. Ia le tūlanga fo ile le anga I whaatari vaa. Ia malmalanga mai fo o le tātu atunu I nei. Ia wha malo le tātu atunu mai mese fo le whainga malo. Ia manei tangata o ngā luruem whainga luenga I. E ngā luenga ia le tūlanga ono sa I le velo le lama le pefu. O le temineu lo wha amalo sia lava I le tula fono. O tau mafa fui o le sami. E no fi ngota la iti e o le tama ia ua fo le mal pelu le fie tato e falai mu fui lea. Ia la ua wha amalo sia le tula fono e le tu mwhai. Tama iula la iti, fe e la iti, o ia o mai la iti wa wha asa. Ia o aso lea tātou, ia te mantua aso la sa le wha ataua mei o pelu mole aua, sa wha arua ia tiltilinga fo ia to ina ia na saura ia tau mawhana na le whalai e whai ele tau mawha I le whale, ai leo wha atauina. Ia ai o lai o matua wha ama manua la, mai ia tupe po sala I tutongi, mo I lantou e maua. Ia olo lato whaatawina ia whingota laiti, po ula laiti, po paa laiti, whee laiti o ua o momeo a whai o pelu o ia whapena, ia mara tungane la laititi, o wha tulafonoina. Ole alu watu ala ia te mineli a ia tātou, ole matua tele oli. Ioe, ole o tātou li al te minei pe ai malanga me sa mosa ili se I me vang whapena, il whangusea. So te ilo tu titi o mole le fisida tu tau le fongsia no latu matu tu le passe se na mato tu si aingan mato at ai tu le mana fa tu se fongsia ave male ave tu tuilo tu le fa tu le fongsia so le limos futa la le tau le fongsia se le tingi fang vole coca-cola vo ile la po limos futa la o ta fiola le tau le nei me le fongsia ia ui ile ia so ia o le tau me wa fia o mo foi se ala to ir covid nei taimi ea ai o le wala te timi fa unga fa nau le ngata o tunu I fa foi e fa pena foi tanto I nei o amata na alu mo tulanga o fa unga fa nau nisi a onga ea mise foi la onga amata e na umma o isi onga na umma le o suenga tu wala na fata apel fa nau fata tele te me toi fo I mai mo le longa tongi ia na sol se lenga mo nei fa nau laiti ia pe fa mai al nei tau sanga ia tato ngai sin tato musika o le auli ia tato e vai ia tato toi te di mo fa mai aina o tato tute ma Tautua Mai Samoa. Ta fefe Lea pila wa mumu mai le latu Tamata ue Leitu o tale Pai mai wali kupu Pai pule sala fai Toi ale papiti le mu Ai fai ni talo sanga Ile mala ua tupu Ai aua la wale fatala tu Na o whano Ile mala wai Samoa, te api e ponga I mai lalo O sabai I ole ato O mea pa ato potoko O ualata ona salamo Samoa lo tomalo
Ona e sola ese ulo ulau ele ele se ia tu male pelepe wa e lo lele olo na finangalo walai ona fa tele tele ngese ole alo fa tangata ina ia so sola ese na ona o fa no le malawai Samoa le afia pangai mana no o sabai I ole ato o mea pato foto o ualata ona salamo Samoa loto malo tuli mai lea I tu male sau ai ama wai ai tato so sola ia na le usau le lo matua fa pe male toya I ngai fulu alo na papa tua tuli mai lea I tu male sau ai ama wai ai tato so sola ia na le usau le lo matua fa pe male toya I ngai fulu alo na papa tua awe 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 lo no to uale noe na lo fia ba ai funga ya oe na lo fia vai to fia malua I tai no ese awe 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 lo no to uale noe na lo fia ba ai funga ya oe na lo fia vai to fia malua I tai no ese
Sarah Jane Malepese ia le fai tulangi ia ele nei vaenga o le awa uli mal tātou tautua le o te tolu minute o te toe ia o wa le foila tali tu lai tolu wha muta isi tautua. Ai e iaisi vaenga le si update le po le breaking news mo le tātou o wha fufonga le nei awa uli le sa tofi. It's a breaking news, but o le la whai el temi le nei. O nei I le tau le tu lai tolu leo o mal tātou Tautua Mai Samoa. O le a whātou tei ai se whailoa inga lau tu stala. I le whale Samoa le Melenia. Melenia I songi, masalo I songi, ai tua. O le a whailoa e lau tu stala. Wala au le whelo inga lau tu stala. Ma sui whai pule le whionga ale vena ale. Ia ma le tō whātuu leota ansi leota. O le ua whaidoa mai a teau. Ua whaamawai mai la ua I to lua. Mai I le pāti ale HRPP. Po le tūleanga I le malo. Ai man tō whaio I la ua to lua o sui whai pule whiongi sui whai pule to lua. O le sa saini I le sa pālota, le whainga pālota fo I le whai unga le e langolango I le whai unga fo I le komiti wha pāle mene. Le whai unga le sa whai tai me le whai lau tusi o le whaing wha ale tuangai le whaing whai ale HRPP. Ia le la ua alo ia nei lai le so le tu lai tolu lala whatu te il temile nei. Ia na alo ia o na wha mawai mai. Mai o la ele vaeng wha upu whai le anga ia le malo. Ia ho whainga por kiki tu langa me wha apea. Ia ele o se mena tātou. Ia tātia tu pe la tau tātou te talo whatasi uma. Ia mo le tu langa file mu fai le lo tātou atu nu. Ia nea mau mea uma lawa e te tupu mea whapena e tātou te wha aia toa le au tai o le tua tātou atu nu. Ia se me ngā se ia ia le li. Ia e tātou te wawa ai whaila le tūlanga po whea le awha I le tūla whanua mene I tātou te wawa ai ai. Le atu le mata ia. Le ngata whai nalwainga lau tustala. O le menei, le tūla whanua whai leo whai ngā pālota a wha ape wha mawai mai se tangata mai lona e lana vaeng wha upu whai mana a suit vaeng wha upu whai alue. Ia, momoa, e te tau ana toi foia. E le tu malo e toi whai ngā pālota lai titi. E pe o me fo I e sa whina we fo I le whionga ale vena ale. E ave e se le vaeng o le tūla whono e solo ia. E na ia sa o le tonga le sui whai pule ia e pule ia. I le vaenga wha upwhai a musu e le vaenga wha upwhai nā e se alu lesi vaenga wha upwhai. O le o lofa ila le timi nei, pe o le a I o atu I la ua le o le whaatara noanga lea. O le ailo ai, pe o I o le e le vaenga le malo, e le vaenga le tua le fast, e pe o le atu to tasi I la ui to lua. E o nei mea tutupu nā le temi le nei. Nai mena le tutupu le temi nei. Ia, ua mō malitana. Ia, le watu ina sa o atua ia tātou nei temi. Ia, a le tu lai tolu. Lea e le fōwhanga. Ia, o lea fo I wha moe moe. Ia, tātou talo mo lea vaenga o ia tulanga o upu whaidol tātou malo. Ai mō tātou tautua, ia, wha malo, wha aftai tātou tunu. Ia, le tāpua inga, ia, e mese fo I le mai mua ma le mafuta mai tātou Tautua Mai Samoa nei, le nei fo I aso tofi. Ia, o la fo I se ngangana ua pa o vale, ia pe pa o papa fo I lau whaafunga mai, o le tauta mali. Ia, whaaman mo le whaamangalo fo I le au auna. Ia, ai le whaanau nunga lawa I tātou mafuta, longo pui li ma watu nei meo lo o tutupu le tātou tunu. Mai nei Samoa. Ia mo le sila fio le tātou tunu. I so se vaenga le langi whaafte tere I whaamnianga le tuia tau malava nei au pa anga pele ia sa mwhai ona mafuta mai tātou tui whilo e le songa fua a songa fua tu tere whi nisi tātou tala le songa fua na songa fua tātou we vai le songa fua le tu lai tasi le uli e mo nei ia i le whaamnianga le tua tātou whai le pese le ia sauia oe lau tau sana
ngata